Bienvenidos estimados clientes y seguidores de la Clínica Odontologix. En esta oportunidad vamos a hablar acerca del bruxismo, de cómo prevenirlo, de cómo diagnosticarlo y de cómo tratarlo. Si usted ha despertado muchas veces con dolores faciales a este nivel o con dolores de cabeza, tenga cuidado, puede estar presentando bruxismo, ya que esos son los primeros signos como se manifiesta esta enfermedad. El bruxismo se manifiesta en la cavidad oral presentando dolor de muelas, el aflojamiento de los dientes y literalmente la pulverización de ellos. Además, también afecta el hueso de soporte de los dientes y puede causar en un futuro problemas de articulación. Para la mayoría de personas, el bruxismo es un hábito inconsciente y se puede dar tanto en el día como en la noche. Mayormente las personas no se dan cuenta hasta que alguien le dice que rechinan los dientes cuando duerme. Otra forma ideal de encontrar esta enfermedad es visitando a tu dentista, ya que él encontrará facetas de desgaste en tus dientes y también microfracturas en el esmalte, que son signos característicos de esta enfermedad. La manera ideal de prevenir y tratar el bruxismo es visitando a tu dentista, ya que él encontrará la causa de fondo de la enfermedad y así le recomendará el uso de férulas myorelajantes y ejercicios de relajación para que elimine esa enfermedad. Así que ya sabes, si usted presenta dolores faciales, dolores de cabeza o dolores de cuello, no dude en visitar a su dentista, ya que él podría darle la solución a sus problemas. Gracias.